Nyob zoo rau tag nrho tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav los piav ib zaj nam muaj lub npe hu tias thov tuag ib nyuag pliag, los puas yog hais tias flatliners. Yuav zoo li cas yog hais tias thaum peb tuag lawm thiab peb tus ntsuj plig nws yuav mus rau qhov twg tiag tiag? Ua ntej uas zaj nam ntawm no yuav raug tsim tawm los, tus director los puas yog hais tias tus sau zaj nam ntawm no, nws kuj tau mus noog thiab noog txhua txhua yam txog ntawm cov neeg uas kheev tuag ib lwm rov qab tsim los ntawd, los puas yog tias tuag thaj tsam li ntawm 1 nas this los puas 2 3 nas this ntawd es rov qab tsim tawm los zoo rov qab los ntawd, hais tias lub neej tseeb tiag thaum yus tuag mus ntawd nws zoo li cas tiag. Nws thiaj tau muab zaj nam ntawm no sau tawm los thiab tsim tawm los rau peb sawv daws tau saib ua kev txawj ntse qhia rau peb txhua leej txhua tus. Lus ceeb toom txuas ntxiv tom ntej no yog kev spoil nam los puas yog tias kev piav nam. Yog hais tias koj tsis xav raug piav mloog, ces thov caw koj mus nrhiav zaj nam tshiab, zaj nam tseeb tiag ntawd coj los mloog ua ntej tso, koj mam li los mloog kuv piav ntawm no, txhawm rau qhov kom koj nkag siab zoo tshaj qhov qub ntxiv tuaj, yuav ua rau zaj nam no zoo saib tshaj qhov qub tuaj. Ho yog koj ho xav hais tias koj xav mloog kuv piav tas es mam li mus saib zaj nam tseeb tiag los thov caw koj saib zaj nam kuv piav tom ntej no mus ntxiv ntag. Thaum txog zaj nam nej yuav pom tau hais tias muaj ib khub viv ncaus niam laus niam hluas tab tom tsav tsheb tuaj mus kawm ntawv. Tus niam laus lub npe hu tias Connie. Tam sim ntawd nkawd tseem tab tom sib tham lam lom zem, ua cas tus niam laus cia li yuam mus txais xov tooj thiab nyem nyem xov tooj. Tam sim ntawd xwb lub tsheb cia li yuam kev mus poob rau hauv ib tug qab choj ua rau tus niam laus tawm tau los, tiam sis tshuav tus niam hluas nyob rau hauv tawm tsis tau los. Dhau los tom qab cuaj lub xyoos sai mus nkaus li sai ib nam. Tam sim ntawd peb yuav pom tau hais tias tus niam laus twb tau los nyob rau lub tsev kho mob thiab hnav ib tsev khaub ncaws li ib tug kws kho mob lawm. Nws tab tom noog rau ib tug neeg mob hais tias, koj zoo li cas xwb koj puas paub hais tias koj lub plawv nres tau 6 nas this lawm, tom qab uas peb yuav tsa tau koj sawv rov qab los? Koj puas nco qab dab tsi li, koj sim piav me ntsis rau kuv mloog seb. Tam sim ntawd tus neeg mob txawm tig los rau tus niam laus thiab hais rau nws hais tias, koj puas tau plam ib tug neeg dua li? Ua rau tus niam laus cia li yoob tag thiab nws cia li lem rov qab lawm xwb. Nyob rau ntawm ib chav ntawm no muaj ob tug kws kho mob tab tom sib tham. Tus txiv neej muaj lub npe hu tias Ray, ho tus poj niam lub npe hu tias Marlo. Nkawd tab tom sib tham sib cav txog hais tias yuav kho li no thiaj li zoo, kho li tod thiaj li zoo. Tam sim ntawd txawm muaj ib co kws kho mob loj nkag los thiab hais rau nkawd hais tias, tub kawm cia li tawm mus, peb yuav kho neeg mob. Ua rau peb paub tau hais tias ob tug no yog cov tub kawm uas tuaj sim hauj lwm xwb. Txiav los rau ntawm tus muam Connie, nws tab tom tshawb fawb txog ib yam uas nws xav paub kawg nkaus li. Tam sim ntawd nws txawm tig mus pom ntxhais me dub tseem tab tom quaj quaj, nws lub npe hu tias Sophia, yog Connie tus phooj ywg. Connie thiaj noog hais tias, yog ua li cas rau koj? Sophia thiaj tau teb rau Connie hais tias, tag kis twb txog lub caij uas nws yuav sib tw ntawd lawm, tiam sis mas tshuav ob peb nqi nws yeej tseem nyeem tsis tau laib thiab nws tseem nco tsis tau tau, ua rau nws quaj xwb. Qhov no ua rau peb pom tau tias Sophia yog ib tug neeg uas vwm kev kawm heev los puas yog tias rau siab kawm ntawv heev. Connie pom tau hais tias nws tus phooj ywg Sophia nyuaj siab heev thiaj tau yaum nws tus phooj ywg tawm mus ua si nyob rau sab nraud. Thaum nkawd tawm los ua si nyob rau sab nraud no kuj ua rau Sophia kaj siab lawm hov ntau. Connie thiaj tau hais rau Sophia hais tias, Sophia, kuv muaj ib lub project los puas yog ib lub khoom kas, kuv xav yaum koj mus pab kuv, koj puas khoom? Sophia thiaj tau hais tias, kuv twb yuav xeem ntawv, cia rau kuv txiav txim siab tso. Lub project uas Connie hais ntawd ces txawm yog txoj kev tshawb fawb txog lub neej tom qab uas yus lub plawv nres ntawd lawm. Nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd tus xib fwb loj tau hu tag nrho cov tub kawm thiab ob peb tug kws kho mob lawv los sib tham. Nyob rau ob tug uas nej tab tom pom ntawm no, ib tug yog Connie, ho ib tug yog peb tus nas ej lub npe hu ua Marlo. Kuv thov muab tus no hu ua nas ej vim yog nws yog phab ej tus hluas nkauj. Ho ob tug nej pom ntawm no ib tug yog Ray, ho ib tug yog Jimmy. Jimmy yog tus plaub hau daj, Jimmy yog phab ej tus phooj ywg ntag, ho Ray ces txawm yog phab ej ntag. Thaum no tus xib fwb loj tau muab ntau ntau case los puas yog tias cov teeb meem txog ntawm cov uas neeg mob coj los nug rau cov tub kawm, tiam sis tsis hais tus twg los yeej teb tsis tau li, ua rau tus xib fwb loj nws npau taws heev. Nej saib tus pog lub ntsej muag thiab zoo ib yam thaum ib xwb tab tom nug peb tias ib npauj vais has rau ib vais thauj kav pes tsawg no ntag lauj. Tus pog thiaj tau teb rau tus xib fwb tias tej zaum thauj xoom pob, ua rau xib fwb npau taws xwb thiaj li npuaj rooj nrov paj hais tias txheej nim no twb muaj xov tooj ua cas tsis mus tshawb los saib. Lam dag kom lom zem xwb, tiam sis mas tus pog no teb tsis tau xib fwb ua rau xib fwb npau taws heev. Tam sim ntawd phab ej thiaj tau teb hais tias tsis paub tias yog li cas li, tiam sis mas lawv hais lus đau tawj xwb. Qhov no ua rau peb pom tau hais tias tus phab ej no yog ib tug neeg uas keej thiab ntse kawg nkaus li thiab. Tus xib fwb loj thiaj tau hais tias koj ua tau zoo kawg Ray, rau siab me ntsis ntxiv. Muaj ib hnub cov tub kawm tau ua lub rooj noj, peb yuav pom tau hais tias Jimmy yog ib tug tub uas nyob rau tsev neeg muaj nyiaj thiab nws tab tom xoom cai Sophia uas yog cov phooj ywg kawm ntawv ua ke. Rov qab los txog rau hnub ua hauj lwm, Jimmy tau tuaj ntsuam xyuas ib tug neeg mob thiab tshawb nws lub noob qes. Yog txhob yog neeg mob mas peb yeej xav tias koj vwm li os Jimmy. Peb yuav pom Ray nyob rau ib sab thiab nyiag luag twj ywm cia. Tus kws kho mob loj txawm hais tias Tus no tsis yog kuaj noob qes na, nws kuaj lwm yam na. Ces Ray txawm luag luag thiab hais rau Txiv Mij hais tias, yuam kev os phooj ywg, kuv sau ntawv yuam kev rau koj lawm. Qhov no ua rau peb paub hais tias Ray thiab Txiv Mij nkawd yog ob tug phooj ywg uas zoo kawg nkaus li. Txog rau lub sij hawm noj su, Qhov Nij thiaj tau los yaum rau Txiv Mij hais tias ib chim tsaus ntuj koj tuaj ntsib kuv nyob rau hauv chav qab av hauv lub tsev kho mob no, kuv muaj dab tsi yuav qhia rau koj. Ua rau Txiv Mij thiaj li teb tias aws, yam tsis quav ntsej dab tsi txog li. Ib lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tug hluas nkauj nqa kiag Txiv Mij daim npav los tso rau ntawm Txiv Mij xub ntiag hais tias kuv tsis nco qab lawm os, nyob saum kuv hauv ncoo tsis nco qab muab rau koj. Ua rau peb paub tau tias Txiv Mij yog ib tug tub hluas uas caub xub thiab muaj hluas nkauj coob kawg nkaus li. Ntawd Qhov Nij txawm hais rau Txiv Mij hais tias ib chim nco qab ntsoov tuaj rau hauv na, vim rau qhov tias hauv tsis muaj koob moos cas pis, ua rau Txiv Mij haj yam muaj siab rau Qhov Nij. Thaum txog rau lub sij hawm teem tseg, Txiv Mij kuj tau tuaj, au, ua cas kuv tus Maiv Khej Dub ho tuaj nyob no thiab, koj tuaj koom wb thiab los, peb peb leeg kuj haj yam zoo mas. Tam sim ntawd Qhov Nij thiaj tau hais rau Txiv Mij thiab Sophia nkawd hais tias chav ntawm no yog ib chav uas lawv ua npaj tseg rau thaum uas muaj teeb meem tshwm sim es sawv daws thiaj tau los nkaum nyob rau hauv no xwb. Hauv no nws muaj tag nrho tej twj ub no xij txhua, tsis hais yuav yog X-ray los yog tias tshuaj dab tsi muaj txhij vog li. Ces Qhov Nij txawm pib piav txog Qhov Nij lub tswv yim los puas yog lub project uas Qhov Nij yuav tshawb fawb txog lub neej tom qab uas thaum yus tuag ntawd es yus yuav mus qhov twg. Nij txawm tau qhia rau nkawd hais tias Qhov Nij tau tshawb fawb ua cas cov neeg thaum twb tuag lawm lub paj hlwb haj tseem ua hauj lwm ntawm uas thaum uas txhua txhua yam twb nres tag li lawm, thiab ua cas qee leej neeg ho pom tej yam txawv txawv xws li hais tias pom yus pog yus yawg los pom cov neeg uas twb tau tuag ua ntej ntawd lawm, thiab tej tug haj tseem tau paub hais tias yus txawj ya thiab. Vim rau qhov pheej muaj cov neeg tuag ob peb nas this ces rov qab sawv rov qab los, es nws tau los piav zoo li ntawd. Qhov Nij thiaj hais rau nkawd hais tias kom xav tshuaj rau Qhov Nij thiab muab fais xov kom Qhov Nij lub plawv nres li thaj tsam li 1 nas this es mam li rov qab tso Qhov Nij, tsa kom Qhov Nij rov qab sawv los. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yuav tsum nco qab ntsoov zwm los puas yog tias npas thwm Qhov Nij lub paj hlwb thaum lub sij hawm Qhov Nij tuag ntawd lawm. Thiab Qhov Nij haj tseem hais rau nkawd hais tias Qhov Nij twb tau sau ntaub sau ntawv thiab xees tib si lawm hais tias yog Qhov Nij tuag ces tsis yog nkawd lub txim txhaum. Nkawd thiaj tau ua raws li Qhov Nij hais, txog kawg Qhov Nij thiaj tuag. Thaum Qhov Nij tuag ntawd Qhov Nij tus ntsuj plig tau ya tshab plaws rau tej tsev kws kho mob, tej chaw uas Qhov Nij tsis tau mus dua los Qhov Nij yeej cia li ya mus pom li. Qhov Nij twb tsis tau nce mus txog puag saum no dua ib zaug los Qhov Nij yeej ya mus txog kiag, ua rau Qhov Nij ya mus deb zuj zus deb zuj zus. Qhov Nij rov qab pom Qhov Nij lub cev thiab Qhov Nij ob tug phooj ywg, tiam sis mas tam sim no Qhov Nij ob tug phooj ywg ntshai dhau lawm, ua dab tsi los tsis yog tag nrho li. Tsa npaum cas los Qhov Nij tsis sawv, muab fais xov los tsis sawv li. Sophia thiaj txiav txim siab sau ntawv rau Ray kom Ray tuaj pab. Tam sim ntawd Ray txawm dhia phoom vij voog tuaj lawm. Thaum Ray tuaj txog Qhov Nij twb tuag mus tau 2 nas this lawm. Thaum peb tuaj txog peb kuj tau tias ua dab tsi neb kom tsib caug tu zam mas, lam dag xwb. Peb tuaj txog ces peb kuj tau hais rau peb tus phooj ywg uas yog Txiv Mij tias kom siv zog niag hauv siab thiab rau tshuaj kom ntau me ntsis, thiab muab daim pas txias los rau Qhov Nij vov, thiab peb muab lub raj ua pa ntxig rau hauv Qhov Nij caj pas, ua ib yam li cov neeg maum kuj keej ua ntag lauj. Tiam sis lub sij hawm ntawd Qhov Nij tus ntsuj plig los xyov yog Qhov Nij lub paj hlwb los tab tom pom tej yam haib haib zoo zoo nkauj xwb, ces nws txawm pom ib lub teeb ci dawb paug tuaj puag tod tuaj, ces nws tab tom yuav mus no ua cas lub teeb cia li ploj ntais, ces nws txawm tsim dheev los lawm. Ces thaum ntawd Mas Los uas yog peb tus neeg ej kuj tau lawv peb qab tuaj txog ces kuj tau tuaj pom txhua yam. Thaum tus pog Qhov Nij uas zoo nkauj ntawd sawv los lawm ces lawv kuj tau zoo siab heev thiab lawv tau coj txhua txhua yam uas lawv sim ntawd coj mus saib hauv lawv lub computer. Pom tau hais tias yus lub paj hlwb thaum yus tuag ntawd lawm muaj ib qho ua tau hauj lwm zoo thiab muaj zog kawg nkaus li, kuj tsis nkag siab tias qhov ntawd nws yog dab tsi ua cas yuav ua hauj lwm tau txawv ua luaj li. Zoo li txoj kab uas kuv tso rau nej pom no ntag. Qhov Nij kuj tau qhia txhua txhua yam uas Qhov Nij pom ntawd rau Qhov Nij cov phooj ywg hais tias nws zoo li cas lub sij hawm thaum uas yus tuag mus ntawd lawm. Txog rau hnub uas lawv rov qab tuaj hauj lwm, ces Qhov Nij kuj tau ua tau ib co qhob noom pas los yog tias ib co qhob cij tuaj rau lawv noj. Cij uas Qhov Nij pog tau ua rau Qhov Nij noj puag thaum Qhov Nij tseem muaj hnub nyoog 6 xyoo ntawd lawm, ua rau Qhov Nij rov qab xav txog tau, ces Qhov Nij ua tuaj rau lawv noj sim saib hem. Ces tus xib fwb loj txawm nug rau lawv sawv daws hais tias muaj ib qho case los puas yog tias ib tug neeg mob, mob txawv kawg nkaus li, tsis muaj neeg paub tias yog ua li cas, yog leej twg paub ces kom lais ngas los. Tiam sis Qhov Nij kuj teb yam li tsis daig ib qho lo twg li. Qhov Nij teb tsuag tsuag tag nrho xwb ces lawv txawm ntsia zom zaws rau Qhov Nij tias ua ua cas yuav keej luaj li os. Thaum no tus xib fwb loj thiaj tau rov qab nug kiag ib tug ntxiv uas yog ib tug txawv tshaj qhov qub lawm thiab, los Qhov Nij kuj rov qab teb tsuag tsuag, teb tsuag tsuag rau xwb. No mas Qhov Nij haj tseem keej tshaj kuv kauj lawm thiab. Ces Qhov Nij tus xib fwb thiaj tau hais rau Qhov Nij hais tias qhov ntawm ko tsis yog qhov rau peb kawm thiab peb qhia tam sim no. Qhov Nij thiaj tau hais tias qhov no tsis yog, qhov no yog qhov kuv kawm thiab kuv nyeem puag thaum kuv nyob rau xyoo ib ntawd lawm. Thaum no mas tej phooj ywg thiab cov xib fwb loj lawv ntsia rau zom zaws rau Qhov Nij mus nkaus li thaum uas yus kev lej qhov lej tim kab das es yus tig los ntsia lawv xwb tiag. Tus xib fwb loj thiaj hais rau Qhov Nij tias wow, oh yeah, very good, koj ua tau zoo heev. Tsis tas li ntawd xwb, Qhov Nij los haj tseem lib piano tau npliag mus nkaus li lawv cov uas keej keej ntawd xwb tiag. Phooj ywg pom li no mas cov phooj ywg mas co khiu toj khiu yuav npaj yuav mus tuag nkaus xwb los tuag ib nyuag pliag xwb. Tiam sis Ray kuj tsis quav ntsej thiab vim rau qhov tias Ray yog phab ej ne. Tiam sis mas lub sij hawm thaum uas Qhov nij nyob ib leeg tom tsev lawm xwb ces thaum Qhov Nij los ua cas Qhov Nij txawm pib pom tej yam txawv txawv no na. Qhov Nij txawm hnov zoo nkaus li leej twg quaj ces Qhov Nij mus qhib kiag daim ntaub no ua cas tsis pom dab tsi. Tiam sis Qhov Nij saib no cas Qhov Nij lub ab dej puv nkaus thiab daim ntaub npog rau, Qhov Nij txawm ua zoo saib no li tshwm kiag lub ntsej muag tuaj, ua rau Qhov Nij txawm qw ab nrov nrov, lub suab mas tseem siab tshaj ntsaim vaj lub lawm thiab, mas ua zoo saib no au, qhov muaj txaib xwb los sav. Ces los txog rau hmo tom qab xwb ces Mij kuj tau tuaj tuag yam zoo siab hlo lawm thiab. Thaum ces Mij tuaj tuag lawm ces lawv kuj tsa tsis tau ces Mij sawv rov qab los, tab sis Phej kuj rov qab tuaj tub pab rau thiab vim rau qhov Phej mas yeej tuaj lawm qab tas li xwb. Thaum lub sij hawm ces Mij tau tuag ntawd lawm mas ces Mij hnov tau tias ces Mij tau caij tsheb nrog ces Mij tus qub hluas nkauj mas lom zem kawg nkaus li, npaum nkaus hauv lub nroog no mas muaj ces Mij nkawd ob leeg ntawd xwb. Ua cas ib nyuag pliag ntawd xwb ces Mij tus hluas nkauj cia li ploj mus lawm ces ces Mij rov qab tsim los vim rau qhov lawv muab tsa lawm. Tuag mus nkaus li mus tsaug zog xwb tiag pab no na. Yog li ntawd hmo no lawv thiaj tau rov qab los ua kev lom zem zoo siab ib hmos, mas Laus thiaj tau hais rau Phej Ej hais tias khiu toj pais yuav tsum yog kuv. Tib co xav xav tuag xwb lauj tam sim no. Tiam sis Qhov Nij kuj tsis tau qhia rau cov phooj ywg tias Qhov Nij pom tej yam txawv vim rau qhov tias Qhov Nij kuj tsis tau nej cais tias yog dab tsi thiab. Lub tom qab ces Mij kuj tau muab tshuaj los puag yog vas tshuaj rau ib tug neeg mob uas twb yuav tuag ntawd lawm ua rau nws rov qab zoo kiag rov qab los ua rau lawv mas ngoo tag li, xav tsis tawm tias ces Mij ua tau li cas. Tiam sis nyob li ntawd ces Mij los kuj tau pom tej yam txawv txawv thiab xws li pom nws tus qub hluas nkauj los sawv hauv tej plawv kev ntsia nws. Ib nyuag tig mus mloog lawv hais rov qab tig los ntsia no cas tus hluas nkauj twb pawv lawm. Ho nyob li ntawd Sophia niam los niaj hnub ntsws Sophia pob tw kom rau siab kawm ntawv. Yog tsis rau siab kawm ntawv Sophia niam yuav tsis pab thiab Sophia yuav tsis tau kawm nais maum mus ntxiv lawm. Thaum no haj yam ua rau Sophia xav mus tuag ua ntej tshaj plaws vim rau qhov tias tuag nyuag pliag xwb. Tab sis nyob rau hmo no yog Marlow hmo lawm. Thaum Marlow tuag mus ua cas Marlow mus tsim rau hauv ib lub pas dej nyob hauv qab tug dej. Thaum lub sij hawm uas cov phooj ywg tab tom pab hnuav cai kom Marlow tsim los ua cas Marlow tsis tsim tsim lawm, teg ua nws Marlow tus ntsuj plig mus tshwm kiag rau ib qhov chaw tshiab lawm xwb thiab. Tam sim ntawd Marlow txawm mus pom ib tug neeg mob uas thaum ntawd Marlow ua yuam kev rau nws tau tag lub neej txoj sia lawm, ua rau Marlow raug pab hnuav cai rov qab tsim dheev los lawm xwb thiab. Tiam sis Marlow kuj tsis muaj tsab peev xwm yuav qhia tej no rau leej twg li thiab. Thaum no Sophia kuj tau tuaj txog, thaum uas Sophia nrog Sophia niam sib cav tas ces Sophia txawm hais tias hmo no Sophia yuav tsum tuag kom tau xwb xwb li, vim rau qhov hais tias Sophia tsis xav ruam ntxiv lawm. Thaum no Ray kuj tau txwv vim txoj kev cia siab rau qhov zoo hais tias txoj kev tuag ntawd tsis tuaj yeem pab tau koj kom ntse tshaj qhov qub tuaj, yog koj xav ntse kom rau siab kawm ntawv xwb. Tiam sis mas lawv cov phooj ywg uas yog Qhov Nij kuj tau hais rau Ray tias yog koj tsis nyiam peb txoj hauj lwm no npaum ko koj kuj tawm mus. Vim yog txoj kev phooj ywg Ray thiaj tau txiav txim siab pab lawv. Hmo no ces kuj yog Sophia hmo lawm ua rau Sophia tuag mus. Thaum nws tuag mus, nws tau mus pom tej yam uas nws ua tsis zoo nyob rau hauv nws lub siab. Sophia tau pom tag nrho Sophia lub neej yav tag los uas Sophia niam niaj hnub ntsws kom Sophia rau siab kawm ntawv es tau kawm phej. Tiam sis Sophia kuj pom yam Sophia ua tsis zoo uas Sophia tau muab Sophia tus phooj ywg tej duab liab qab coj mus phoj rau cov phooj ywg saib, ua rau Sophia tus phooj ywg ntawd mas txaj muag kawg nkaus li, yeej tsis pom qab muab lub ntsej muag coj mus tso rau qhov twg li lawm vim yog Sophia ib leeg xwb. Peb pom tau hais tias Sophia yog ib tug neeg uas muaj tsov xav pom nws tus kheej nkaus xwb. Thaum lub sij hawm thaum uas lawv tab tom ua kev lom zem, ces Sophia txawm los kem Ci Mij thiab Qhov Nij nkawd txoj kev tsaj los voos ua rau Qhov Nij muaj tsov npau taws ces nws txawm tawm los rau sab nraum no lawm. Thaum nws tawm los ua cas nws cia li pom tej yam txawv txawv, nws hnov tau tias nws cia li mus tshwm nyob rau ntawm ib lub hav toj ntxas. Thaum nws hauv ntej cas pom ib lub tsheb nres rau tod, nws txawm nkag mus ze rau ntawm lub tsheb zuj zus, nws txawm ntsia rau hauv lub tsheb no ua cas pom nws tus niam hluas pw rau hauv thiab ntub dej tag li. Nyob li ntawd Ray kuj tau xa Marlow los rau tom Marlow tsev, Marlow kuj tau caw Ray los rau hauv tsev thiab qhia qee yam rau Ray hais tias Marlow tau ua yuam kev rau ib tug neeg tuag lawm. Thaum Marlow tuag mus ntawd, Marlow tau mus pom tus neeg ntawd dua ua rau Marlow xav tsis tawm dab tsi li. Tiam sis Marlow kuj tau hais tias tsis yog Marlow txhob txwm, tsuas yog ua yuam kev xwb. Ces nyob rau hmo ntawd Phej Ej thiab Marlow nkawd los puas yog tias Nas Ej nkawd kuj tau ua ib tas lawm thiab. Thaum no Phej thiaj tau qhia rau Marlow hais tias Phej twb nyiam nyiam Marlow los puag thaum xyoo ib lawm. Ho nyob li ntawm Qhov Nij tau taug kev mus rau tom ib tug choj ces nws txawm mus pom Qhov Nij tus niam hluas ua rau Qhov Nij rov qab ntshai dua thiab. Qhov Nij pheej xav txog Qhov Nij tus niam hluas thaum poob dej ntawd lawm xwb. Qhov Nij txawm pib pom Qhov Nij tus niam hluas rov qab los hem Qhov Nij zoo li qub dua. Qhov Nij tsis nkag siab tias yog ua li cas cas ho zoo li ntawd, ntshe yog Qhov Nij tau mus qhib lub qhov rooj rau Qhov Nij tus niam hluas nkag los lawm. Nyob li ntawm Ci Mij los yeej ib yam nkaus, Ci Mij kuj tau los pom Ci Mij tus hluas nkauj qub pw ntawm lub txaj qhua. Ces Ci Mij txawm hnov me nyuam yaus quaj quaj tom ib hoob txaj tuaj, Ci Mij mus muab tshawb saib no ua cas tsis muaj dab tsi li. Tam sim ntawd txawm hnov lub xov tooj nrov nrov ces mus txais no yog Qhov Nij. Qhov Nij tau hais rau Ci Mij tias Qhov Nij pom ib yam dab tsi txawv txawv, ces Ci Mij txawm tias yog li ntawd Ci Mij mam mus cuag Qhov Nij. Ces Qhov Nij txawm pib npas thwv video hais tias Qhov Nij pom dab tsi. Thaum no cas txawm hnov ib lub suab txawv txawv nyob rau tom hoob nab tuaj. Qhov Nij txawm nkag mus saib no ua cas yog Qhov Nij tus niam hluas tab tom saib ntawd muab Qhov Nij luag ua nws Qhov Nij poob rau hauv ib lub tsev, Qhov Nij cia li tuag lawm. Nyob li ntawm Marlo los ib yam nkaus, lub sij hawm thaum Marlo tab tom ua luam dej ntawd ces Marlo txawm pom tus neeg uas twb tuag ntawd lawm, ua rau Marlo ntshai kawg nkaus. Tiam sis nyob rau thaum sawv ntxov ces xib fwb loj kuj tau caw lawv los thiab qhia txog qhov xwm txheej uas Connie tau tuag ntawd lawm. Ces tus xib fwb loj thiaj tau noog lawv hais tias yog leej twg paub qhov tseeb kom cia li qhia. Tam sim no lawv kuj paub tias cov xib fwb pib xoom xais rau lawv lawm, lawv kuj tau los sib tham thiab qhia qhov tseeb hais tias leej twg pom dab tsi li cas rau li cas. Lawv tau mus tshawb fawb seb yog ua li cas Connie thiaj tau tuag. Thaum ntawd Marlo thiaj tau mus nrhiav Connie lub xov tooj nyob tom Connie qhov chaw tuag uas lawv muab Connie coj mus ntsia tom hoob txias ntawd lawm. Marlo nrhiav laib Connie lub xov tooj lawm, Marlo mam saib tim phab ntsa no ua cas sau ib kab ntawv tias muab sawv daws tua kom tuag kom tas. Thaum no tam sim ntawd Marlo lub xov tooj cia li nrov nrov ces Marlo txawm thau los saib no, yog ua cas Connie hu xov tooj los rau Marlo. Tiam sis Connie twb tau tuag lawm, leej twg yog tus hu los? Marlo txawm muab lub xov tooj coj los txais no ua cas tsis hnov dab tsi li. Ua cas tam sim ntawd cov neeg uas lawv muab tso hauv cia li kub hnyiab ciaj cig nplaim zom zaws. Marlo mas ua zoo tswj tus kheej no yog Marlo ua yog toog thiab qhov muag txaij xwb. Tam sim no nyob rau ntawm Jimmy tsev, Jimmy tseem tab tom pom Jimmy tus hluas nkauj ntawd los hem Jimmy, ua rau Jimmy ntshai heev. Jimmy txawm nkag mus nyob rau hauv ib chav ti ti, ua cas txawm muaj sab tes mos mos los kov kiag Jimmy nrab qaum ua rau Jimmy haj yam ntshai. Jimmy txawm tawm plaws los poob kiag rau hauv hav dej lawm, vim rau qhov tias Jimmy lub tsev yog ib lub nkoj xwb. Thaum Jimmy ua luam dej los rau rau sab tim ntug no, ces thaum Jimmy tab tom yuav nce no, Jimmy tus hluas nkauj cia li nqa kiag rab chais los nkaug kiag Jimmy sab tes, ua rau Jimmy cia li quaj nrov nrov. Ces lawv txawm sib hu tuaj ua ke hais tias yog tej teeb meem no yog tshwm sim li cas tiag. Thaum no lawv mam los sib tham, nyias mam pib qhia nyias txoj kev phem uas nyias ua yav tas los ntawd rau sawv daws paub. Thaum no Ray kuj tau hais rau lawv hais tias tej yam uas lawv pom ntawd tsuas yog lawv lub paj hlwb, nws xav nws mus xwb es nws pom daim duab xwb, qhov tseeb tiag yeej tsis muaj. Jimmy thiaj tau hais tias es leej twg muab kuv nkaug li no mas, koj sim saib kuv sab tes no seb qhov no yog qhov tseeb. Ray kuj tau hais tias tsis paub thiab, mas rau qhov tias cov neeg qaug tshuaj los lawv yeej ua laib li ko thiab ne. Keev tuag ib lwm lawm, nej tej paj hlwb ntshe xyov puas zoo li qub lawm. Ces Sophia kuj tau tias kuv los yeej pom ib yam nkaus thiab, thaum lub sij hawm kuv nyob rau tom tsev kho mob cas kuv txawm pom ib tug neeg uas thaum ntawd kuv tau ua phem rau nws los hem kuv thiab kuv pom lub tsev hoo hnyia, lub tsev kawm qub qub ntawd ua rau kuv ntshai kawg nkaus li. Thiab hais tias txawm yam ntawd yog dab tsi los xij, yog nws ua rau Connie tuag tau ces nws yeej ua rau peb tuag tau ib yam nkaus thiab. Yog li no peb yuav tsum tau nrhiav lub tswv yim mus daws yam teeb meem no. Ces lawv thiaj tau hais tias lawv yuav tsum tau mus thov txim tau yam uas lawv tau ua txhaum ntawd lawm, thiab lees lub txim txhaum mas lawv thiaj li yuav dim ntawm txoj kev txhaum ntawd. Vim rau qhov Jimmy tus hluas nkauj thaum ntawd muaj me nyuam ces Jimmy tsis kam yuav. Tiam sis nws kuj tsis tau tuag thiab, tab sis mas xyov tus dab uas los hem Jimmy ntawd yog leej twg li lawm. Sophia los ib yam nkaus, tus Sophia tus phooj ywg ntawd los yeej tsis tau tuag, tab sis mas yeej pom ua dab los hem Sophia lawm thiab. Thaum no Marlo pib nyuaj siab lawm vim rau qhov tias tus neeg uas Marlo ua txhaum rau ntawd nws twb tau tag lub neej txoj sia lawm, xyov Marlo yuav mus thov txim li cas li. Marlo thiaj tau qhia qhov tseeb rau Ray hais tias Marlo yog tus ua txhaum xwb, vim rau qhov tias Marlo muab tshuaj yuam kev rau ces nws thiaj li tuag lawm. Thaum no Marlo thiaj tias yog lees qhov tseeb ces kuv tsis tau tawm ntawv, vim rau qhov tias kuv rau siab kawm thiab kuv kawm los deb heev lawm kuv tsis xav tawm. Thaum no Ray thiaj li hais rau Marlo tias yog koj txhob txwm ua li ko ces koj tsis tsim nyog ua neeg maum lawm. Tsis sib nkag siab ces Ray thiaj li khiav tawm los lawm. Thaum no Sophia thiaj tau taug kev tuaj mus thov txim rau Sophia tus phooj ywg ntawd. Ces nws kuj tau zam txim rau Sophia, nws kuj tau hais rau Sophia tias kuv tsis kheev xav hais tias yuav rau txim rau koj li. Ho nyob li ntawm Jimmy los ib yam nkaus, Jimmy kuj tau taug kev tuaj mus thov txim rau Jimmy tus hluas nkauj thiab yuav lees txhaum txhua yam thiab kam ua txhua yam li Jimmy tus hluas nkauj hais. Thaum no Jimmy tus hluas nkauj thiaj tau hais tias kom Jimmy saib xyuas nkawd txhua yam, vim rau qhov tias Jimmy yog tus me nyuam ntawd txiv. Ces Jimmy thiaj tau lees, thiab Jimmy thiaj tau tsis mus ua hauj lwm nyob rau txawv teb chaws lawm. Ho nyob li ntawm Marlo thiaj tau khiav tuaj mus rau ntawm lub tsev kho mob qub yuav npaj tuaj mus tuag es thov txim rau tus uas tau tag lub neej txoj sia ntawd lawm. Tiam sis mas thaum tab tom tsav tsheb tuaj ces zoo nkaus leej twg muab hnab yam looj nws lub taub hau ces ua rau nws tsav tsheb yuam kev mus nrau ib co neeg. Ces kuj tsis muaj leej twg ua li cas. Thaum cov phooj ywg lawv paub tias Marlo pawv lawm, lawv thiaj li maj nroos tuaj mus nrhiav Marlo rau tom qhov chaw qub, ces thaum no tuaj mus pom Marlo twb tau tuag lawm. Thaum Marlo tuag mus, Marlo txawm mus pom tus kheej dub uas Marlo muab ua tuag ntawd, ces nws txawm muab Marlo thawb mus rau hauv ib hoob tsaus tsaus ntuj tag zog. Thaum no Marlo raug ib yam dab tsi uas yeej ntsia tsis pom muab pov ntsawm rau ub rau no, thiab muaj ib yam dab tsi cia li muab Marlo coj los mus tsau dej ua rau Marlo cia li yuav tuag nyob rau nruab dab teb ntawd lawm thiab. Ho nyob rau nraum neej nraum no ces Marlo cov phooj ywg tab tom tsa Marlo, tiam sis tsa npaum li cas los Marlo yeej tsis tsim rov qab los li. Thaum no lawv cia li tag kev cia siab lawm. Tiam sis nyob li ntawm Ray los yeej tsis tau tag kev cia siab, Ray thiaj li tau ua txhua tsav txhua yam. Thaum no nyob rau nruab dab, Marlo tab tom yuav raug nqus mus rau hauv ib qho chaw tsaus ntuj. Tam sim ntawd Marlo txawm pom kiag tus ntawd yog Qhov Nij. Qhov Nij txawm hais rau Mas Laus tias, koj yuav tsum zam txim rau koj tus kheej xwb, koj cia li zam txim rau koj tus kheej xwb. Thaum Mas Laus xav li no rau hauv siab ces Mas Laus txhua txhua yam ntawm Mas Laus cia li ploj tag nrho li. Mas Laus lub plawv rov qab dhia zoo li qub. Vim yog Phaj Ej los yog Ray tsis tau tag txoj kev cia siab, nws thiaj li tau paab ua cais ua rau Mas Laus rov qab tsim los. Thaum no lawv sawv daws thiaj tau lees txhaum txhua yam hais tias leej twg tau ua txhaum dab tsi lawm yuav tsum lees txhaum kom tas. Ces Mas Laus thiaj tau mus thov txim rau tus xib fwb loj hais tias Mas Laus tau ua txhaum lawm, ces Mas Laus tau raug tawm kev kawm ntawv. Zaj movie no qhia rau peb paub tau hais tias lub neej tom qab yus tuag ntawd lawm nws yeej muaj tseeb tiag, thiab yog tias hauv yus lub siab thaum yus tuag ntawd tseem muaj tej yam dab tsi khuam cia es tsis tau muab tshem tawm ntawd, ces thaum yus tag lub neej txoj sia ntawd lawm yus yuav tsis tau mus ntsib yam ntawd xwb. Ua tsaug ntau qhov koj pab caum kuv, ua tsaug ntau, sib ntsib dua.